Ndeni ndimachawi program athu ya Kandimvelere. Nthawi wakati kusakatwa nkhani zosiyana zochitika mdziko mwathu, nkhani zachuma, nkhani zokhudzana ndi ntchito za malonda, nkhani zokhudzana ndi nkhondo imene ndikatangale mdziko muno, nkhani zokhudzana ndi ndale, nkhani zokhudzana ndi maphunziro, nkhani zina zonse timakhala kutambasula pompano. Dzina langa ndi Del Sandram ndipo ndikulandirani manja awiri. Monga timachitira mucha program sitimakhala ndekha, timakhala nayenso mzanga amene timakhala kusakatwa naye nkhani mozama kwambiri amene ndi Chawezi Banda. Tikulandireni bambo Chawezi program athu ya Kandimvelere. Ndathokoza kwambiri Deus. Nde posafuna kuchulutsa kagandiwa timanena kuti Phokoso limakhala lochepa koma nkhani zimakhala zochuluka. Dziko la Malawi anthu apitirirabe kufotokoza kunena kuti chuma sichikuyenda bwino. Ntchito za malonda amene sizikulongosoka. Posachedwa apa tinaona ndithu azipani za ndale makamaka chipani chotsutsa cha Democratic Progressive anachititsa msonkhano wawo kumene anatsindika nena kuti boma lilipoli lasokoneza chuma cha dziko lino. Timafuna mkanthawi kochepa titambasulepo tione kuti chumachi chasokonekera pati, ndipo ngati dziko tikhoza kupanga bwanji kuti mwina chumachi tichiphule pa moto umene anthu ena amanena kuti chumachi chili. Chawezi amati bwanji makosana amene anachititsa msonkhano posachedwa. Ndizoona Deus kuti masiku amene apitawo tinaona adi akuluakulu mamulumuzana achipani cha DPP Bambo Msaka, tinaonako Amchacha, tinaonako Director of Youth Bambo Norman Chisale, tinaonako Mai Matanga, tinaonako Anavicha, tinaona Bambo Ben Piri, ndi akuluakulu ena. For example Bambo Shadrack na Malomba anali ndithu moderator. Exactly. Inunso ndiye samudaona msonkhano umene uja adakhala pansi kumafotokoza zina zimene akuti sizikuyenda bwino mdziko muno. Ndiye chinthu chimodzi chimene chatikhalitsa pano kuti tikambirane ndi nkhani yokuti amafotokozapo kuti mu Zambiri zimene zisakuyenda bwino mdziko muno. Chinthu chimodzi ndi nkhani yakukhudza kusokonekera kwa chuma cha dziko lino. Akuti chuma sichikuyenda bwino, makosana alipowa ndi amene ndithu abanga mess they call asokoneza chuma chonse cha dziko lino. So nkhani zimenezo zimakambidwa kunja kwa machula zinthu zambiri. Mitengo ya zinthu inasokonekera, amakamba nkhani yokuza kaya ndi chani. So zinthu zambiri zimene akamba miyo ya anthu ikuvuta, kaya ndi mabizinesi sakuyenda. So amafotokoza kuti zonsezi achititsa ndi makosana amene abwerawa amene anabwera mchaka cha 2020. Nkhani imene Deus ndimene mafa kuti taikamba tsiko la amanama kuti no mwina moyo wafika po nyung'unya makosana wana amene achititsa. Ni nkhani yovuta Deus kunene kuti mukoza ungonena kuti amanama kapena samanena zoona koma ndi chipani cha ndale. Ndipo chipani cha ndalecho chimachita sandale. Akoza kukhala kudziwa pamene padakhonda nyani nchira kapena pamene zinthu zidasokonekera koma sangalozepo mwadaladala. Iwo sinanga ndi amene adali mboma. Akoza kukhala kuti mina adalakwitsa ndiwo tingoperekera. Akoza kukhala kuti adalakwitsa ndiwo koma sanganene kuti tidalakwitsa ndife. Komanso tisayiwale pamene pali anzawowa iwo safuna pati pomwepo. So nthawi ngati imene iyi pamene tikuyandikira kuchisankho china chilichonse chosokonekera wina wachadanirapo mchingerezi unena kuti the most unfortunate thing ndi incumbency kumbali yoyendetsa boma ndi chakuti kapena kuti chinthu chovuta ndi chomvetsa chisoni kwambiri ndi kukhala iwe amene uli pa mpando kumayendetsa zinthu tsiku limenelo. Vuto lina lililonse limene lingagwe m'dzikomo anthu amaloza chala ndani iweyo. So that's exactly zimene amachita makosanacho. Chabwino. Nde tidakali pa nkhani ya chuma yomweyi. Lero lili mafamu ina tikhaziye kwambiri pa nkhani yokhudzana ndi nkhani yokhudzana ndi mphamvu za magesi mdziko muno. Taona ko pakatipi panalenga ka improvement choncho kenaka basi apa basi khangati zikuzondokaso choncho magetsi tamba akuluakulu Eskom anapanga saving admit kuti khangati zikuvuta ndithu. Komabe ambuyo mukudali zikanizo tidaona kampani ya Nyuwani ya Power Market Limited itabwera PML itabwera ndi ulamulire umene udalipo. In fact Eskom ngalikali idali imodzi koma tinaona inagawidwa patatu. Exactly. We had a Genco imene inabwerawo komanso tina ndi Power Market Limited. Kubwera kwa kampani zimene zizi kwapindulira chani dziko la Malawi nkhani ya mphamvu za magetsi. Deus mwina anthu nkumada kuti mwayamba nkhani kumanena kuti a DPP anachititsa press conference kumaloza chala wina kuti mwina
ndi amene wapangisa kuti zinthu zisayende bwino mdziko muno. Ndiye kenako nkusena kuti yayi tikambe nkhani yokhudza markets. Zokambirana zathu Delsi pamudzi pano wa Kandimvelere. Chimene timafuna nchakuti nkhanizi anthu azizitsata bwinobwino. Mozama modeka. Zochokera pati zikupita pati. Exactly. Akhale na maneno kuti yayi ukangati amenewo atumidwa. Ifeyo Delsi chimene ndimanena pano nthawi zambiri chonena kuti iwe ndine tikabwera panopa tidzibweresa nkhani zimene mabwalo ena angati omwewa sangakambe sizingakambidwe sangakwanise kuzikamba mwa mtundu umene fe timadzikambira. Cholinga ndi chakuti tidziyapasa anthu chithunzithunzi pakutha pa tsiku azidziwa zimene zinkachitika kale, adziwe zimene zikuchitika pano, adzikhala mchithunzithunzi kuti kodi tikayang'ana mmene zinkachitikira kale ndi mmene zikuchitikira pano, kodi mmene zililimu tilowere kuti mawa kapena zakale zija zachitikenso kapena zidzachitike zimene zikuchitika pano zimene timafuna pa program ino. Mwanjira ina ife sinatumidwe ndakongolesa ndakongolesa osateka ife sakongolesa ife sinatumidwe nda DPP ife sinatumidwe nda UDM ife sinatumidwe nda PDP nda UDM nda Petra Afodi UDF mafunde ife pano timangobwera kudzangotambasula nkhani ndezimakhala kwa ina amene mukutionera kuti anthu akamba chilungamo. Ifa nkhani samonkhanena kuti akongola ajaji bansi nkhani khanena kuti zinkhani zawakambazo ndizona akuti tapasidwa 300 million adawasa 300 million koma achimene ndeti ngamaoneke medili tingaoneke khalesa panopo chabwino Delsi nimanena kuti yes power market limited tilumikize nkhani DPP anapangisa press conference kuloza chala wina kuti ndi amene wasokoneza kuti chuma cha dziko chidani chisokonekere. So nkhani ya lero Delsi limena kuti bwanji kuti amalawi adzimvetsa bwinobwino kumene tikuchokera pamene tili ndi kumene tikupita tizitenga chimodzi mwachifase ndeti zinena kuti iwo a DPP iwo akuyendetsa dziko chakuti amachiyendetsa chonchi, awali panowa chakuti akuchiyendetsa chonchi. Therefore zizikhala kwa amalawi kupanga chiganizo kuti kodi mmene iwo a DPP amene akuloza zawo chalayi kuti nkhani iyi ya magetsi kwa tsiku la lero adayiyendetsa motani. Ndiye nthawi imeneyo amalawiso akumbukire kuti kodi nthawi imeneyo magetsiwo adali potani, chifukwa chonena kuti simungakambe kusokonekera kwa chuma ngati magetsi simuwakambapo. Tayamba lero kuti tiyamene nkhani iti imeneyo ndeni manena wayambisa Delsi unena kuti ubale wa Eskom Power Market Limited. Nkhani yaikulu Delsi ndionena kuti kudziko kuno dziko la Malawi nthawi imene a DPP ndikulumikiza nkhani ya press conference yawo poloza chala kuti chuma cha dziko lino chasokonekera. Ndeni manena kuti bwanji tingokambapo pang'ono tiyakumbutse amalawi kuti kodi chumachi chidayamba kusokonekera pati, zifukwa zake ndi ziti. Ndeni mafuna kambe unena kuti tikatenga nthawi ya DPP mu chaka cha 2018 boma lawo motsogozedwa ndi Professor Mutharika ndiye sangati nsaku lakuitsa koma tisachite committee pochula dzina nduna yache zakambe siku lina zatchule koma ndi idea koma no ndikungoganiza ngati asali kangati ndichule koma ngati nsaku lakuitsa ndiye santhawi mwina musachule koma ndikuona ngati adali chifana ngase sili kufuna kuti tiponde munthu nake very good silichula chabwino koma ndikuuza tikatuluka munomo pa awiri ndeni mafuna nene kuti mu chaka cha 2018 chipani cha DPP chili mboma chidapanga chiganizo choiphwasula Eskom, chingerezi chake amati unbundling. Kuimasula tisaiwale Eskom chili chonse kunja kuno kudalibe Ejenko, kunja kuno kudalibe Power Market Limited. Ndikuchokera mu chiganizo cha DPP mu chaka cha 2018 pamene adayiphwasula Eskom kunena kuti Eskom tiyiphwasule tiyimasule tiyichite unbundle tichose ntchito zina tipange create company yanyuwani mu dzina la Electricity Generation Company Ejenko, idabwera Ejenko. Kupatula apo anapangaso chiganizo chokuti tiphwasule Eskom tipangeso create company ina kuchoka mu Eskom momwemu dzina lake Power Market Limited. Ndeni mafuna ndi auze amalawi kuti tiyambe ni nkhani ya Power Market Limited. Mina funso nkumakhala unena kuti kodi akuti Power Market Limited iyi chifukwa Eskom kuyambira kale ndi kale kuli akamuzi olomukapita Zesco
olumuka mukapita ku Zimbabwe olumukapita ku South Africa kuli bungwe lofanafana ndi Eskom iliko lokha ku Zimbabwe liliko lokha ku Zambia liliko lokha ku Mozambique liliko lokha langati Eskom ntchito za Eskom ifemene tikuziwira kale tili ana tinkayimba koma sinditchula pano malaini mukamadusa tinkati Eskom amene akuziwa tinkatchula zilake tili ana amalemba kuti ntchito za Eskom nthawi imeneyo ndi generation transmission distribution komanso supply ndino pochita unbundle anayilanda Eskom generation komanso transmission ndikungoyisira distribution ndi supply imene ili commercial aspect metering kugulisa magetsi kulumikiza makomo supply ndi imene lijani anayisira Eskom koma generation ndi transmission kumene kuli kuphika magesi kunkula kutedzani kukapichira kose kuja kuti mpite tsiku la lero kuli ajenko decision imeneyo adapanga ndi makosa na DPP koma si munaona ina decision yolondola ndikumene ndikulolera kumusiku Deus tikambirana za ejenko koma timangopereka background kuti adapanga chiganizo choyiphwasula Eskom ndi makosa na DPP mu chaka cha 2018 ndikulumikiza ndi nkhani ya press conference yonena kuti akuti alipo panowa motsogozedwa ndi achakwera ndi amene asokoneza chuma cha dziko ndeni manena kuti bwanji tizikumbukira kumene tikuchokera ziganizo zina zimene zidachitika ndi iwowa kupatula kupanga create ejenko adapangapo create Power Market Limited at least muzinthu follow Deus ndimafuna mumvetsese muzinthu follow zimene Eskom imachita generation kuphika magesi transmission kunyamula magesi mu mawaya a voltage yaikulu kuchoka ku moto kumphika ndikuti imene ndi transmission mawaya transmission amanyamula moto wambiri moto umene manyamula transmission sangapitise nyumba mwanu nyumba iyaka ndi imakafika no ku distribution kumene moto ujana ma voltage amatani amachepa adayisira Eskom kuyambira pati pamenepo transmission generation adayipasa ejenko iziphika izipereka magesi zimaya za moto wambiri ndini mena kuti adatenga generation ndi transmission zimene Eskom imachita kuipasa ejenko adayisira Eskom distribution ndi supply funso ndi lakuti pamene pamabwerera Power Market Limited imazatani ndifunso limene tiyake siku laliti lalero imiyo anthu kumalayi kuno kakhala pansi azifuse pamene panabwerera Power Market Limited popeza ntchito follow za Eskom generation transmission distribution ndi supply idali Eskom ndi ejenko atagawana kale ntchito follow Power Market Limited imene anapanga create imene chief executive officer wake adali Mai Rosemary Nkandawire amene adali member wa chipani cha Democratic Progressive Party imazatani Power Market Limited tiyambire pati pamenepo ndiye sa tisire pamenepo tikoza kupitilira imazatani ndimwe madzipa ngoma imazatani ndimanena kuti now mayamba bwino nkhani mwamvesese mafuna kuti mutambasule exactly chituzi marapo chimva Eskom ayiphwasula 2018 DPP yapanga chiganizo chimene Power Market Limited akuti izachita anayilanda Eskom mphamvu ndikuyipasa Power Market Limited imene mu equation iyi cheni chimene imachita palibe amene amamvetsetsa chifukwa chonena kuti adatenga kuti nkuyipasa kuti single buyer license kapena kuti single buyer status kutanthauza kuti ku Malawi kuno kuli makampani ena a solar kuli ma independent power producers amene akubwera kuno amaphika magetsi ndi adanena kuti wina aliyense amene amaphika magesi kaya Deus mukuphika magetsi kumulanje kaya ine ndikuphika magesi ku Nkhatape kaya wina akuphika magetsi ku Lilongwe akuti magetsi onse aja lizikagula ndi bungwe limeneli la Power Market Limited kenako magetsi amene wawali kagula bungwe limeneli liziyapasa Eskom ndi amene azikagulisa pakutha pa mwezi iyi company iyi Power Market Limited imapanga claim 1 billion Malawi kwacha imene amayipasa mwezi ni mwezi ndino chinthu china chomvesa chisoni Deus imene Power Market Limited adayipasaso mphamvu yoti iziyang'ana ma investors amene akufuna kupanga business yophika magesi mdziko muno ma decisions onse a investment akuti izipanga ndi chani Power Market Limited kuchoka pamenepo Power Market Limited adayipasa mphamvu yopanga negotiate ma deals
ndi ogulitsa magesi kunoko ku Malawi kuphatikizapo Ejenko chifukwa chokuti Ejenko imene adangoyipasa zinthu za Eskom ikaphika magesi imagulitsa Eskom $. Ku Malawi kuno Ejenko company ya ku Malawi Eskom company ya ku Malawi kugwesa ntchito machinery ya Eskom zimenezo tikamba Deus chabwino kuti vumelekayo kutafikale papete timwerekayo madzi tibweranso ndi gawo lotsiriza program ya Kandimvelere. tikulandireninso gawo lotsiriza programu yathu ya Kandimvelere. Nkhani imene tikukambirana ni nkhani imodzi mwa nkhani zosanamira za chuma za dziko lino. Makamba onena kuti tikudandaula kuti chuma chathu sichikuyenda bwino chikusokonekera, koma alipo magawo osiyanasiyana amene amamanga amaumba mkota kunena kuti chuma iziyenda bwino. Limodzi mwa gawo limene tatengapo tsiku la lero ni nkhani yokhuzana ndi mphamvu za magesi mdziko muno. Tikukambirana ndi ziganizo zina zimene zidapangidwa m'mbuyomo zokhuzana ndi ntchito imene yogawa magesi mdziko muno, kuti zidayenda bwanji, kuti zidapindulira bwanji. Lero lino monga nthawi zonse tinawonso chawezi kodi bungwe limene limene tayamba kukambirana la Power Market Limited PML limasokoneza bwanji ntchito za Eskom? Very good Deus, funso labwino kwambiri. Ngati panali chinthu chovuta chimene Eskom adakumana nacho lidali bungwe limeneli la Power Market Limited. Chifukwa monga ndakamba kale Deus, umayita kuzowa kuti pamudzi pano uyu amagwira ntchito yakuti, uyu amagwira ntchito yakuti, koma uyu wachitatuyo chimene akuchita pamudzi pano sichikudziwika. Ineyo Deus ndine mboni, ndakhalapo ku parliament kuja kuyambira chaka cha 2010 kufika chaka cha 2023 ndili ku parliament. Bambo Werani Chilenga ngati chairperson wa Energy and Natural Resources akhala kudandaula za bungwe limeneli la Power Market Limited. Kodi chimene munayipangira create bungwe limeneli ndi chani? Komano yankho lophweka ndipo ndipereka chifukwa chake. Mukandifunsa ine yankho limene Power Market Limited adayipangira create DPP linene chonchi kudali kugwiritsa ntchito bungwe limeneli kuti azisololako makobiri a Malawi. Ndipereke chitsanzo. Power Market Limited Eskom kuphatikizapo makampani amasola opanga magesi a sola, kaya magesi kaya amadzi, kaya magesi kaya ako, aliyense amene amapanga nkhani zokhuza mphamvu amakhala pansi pa bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority. Koma mukudziwa chani? Muwafunse Bambo Kamkwamba kumwenda ngati CEO wa Eskom wapano atapita ku parliament kukafunsidwa mafunso adanena kuti Eskom itapangidwa unbundle, Power Market Limited inapasidwa mphamvu zambiri. So much so that kapena nene kuti mokuti mphamvu zimene a DPP adayipasa Power Market Limited zinali zakuti Power Market Limited imatha kukambirana ndi makampani ogulitsa magesi popanda Eskom kukhalapo, popanda Mera kukhalapo. Amatha kugwirizana magesi mutigulise 140 kwacha per kilowatt per hour. Kodi inu a Power Market Limited mukulola company iyi iyagulise ya Malawi magesi 140 kwacha per kilowatt per hour? Kodi ifeyo a Eskom magesi omwe atukagulisa pa 104 kwacha per kilowatt per hour? Ndemu kuti Eskom ipanga bwanji survive koma madeals yosewo, migwirizano yosewo Power Market Limited motsogozedwa ndi Mai Rosemary Nkandawire amene anali member wa chipani cha DPP ngati CEO amapanga ziganizo dikirani ndinene time anali CEO koma za members zimene zinabwera leta achimwene dikirani nkhani iti iperekera umboni. Inu simudamveso kuti bungwe la Eskom Staff Union lidakamangala kwa Mai Grace Malera ndinene tuteus ineyo ndikafika pontchula munthu dzina ndimakhala kuti research yanga ndapanga ndikudziwa kuti palibe defamation, defense yake ndi truth. Ndikapita ku court akanena kuti achaweza manena zoona ndinofane malise teus ndisasokonekere. Nimanena kuti ziganizo zonena kuti
Escom, Power Market Limited, ipange contract, igule magetsi kaya kwa anthu akunja, kaya magetsi amene akupanga kwa kuno Malawi 140 kwacha per kilowatt per hour. Pamene Escom magetsi omwe aja ikugulisa kwa Malawi 104 kwacha. Ndi chifukwa chake mmene imafika chaka cha 2022, Escom had made a cumulative loss of 112 billion Malawi kwacha. Ndifake mzaona kuti Escom kuti ipeze mamita ikalumikize anthu ena ikulephera. Escom inafika nthawi ina inaluza ma transformer 400 due to vandalism kuti ikagule ibwezerese ilibe, chikampani chingopanga malosi chifukwa cha ma decisions amene Power Market Limited imapanga popanda kuwatenga Escom ndi amera kuti akhale nawo. Ndifake timanena kuti mukakhala pansi ndikudziwa zimene makosa na DPP. Sorry to say this, akamata kuloza munthu wina chala pa zimene iwo adachita kwathu kuno ku Malawi. Escom Power Market Limited ndiye cheko ndi zitsanzo chabe. Malawi mudani mudziwe zimene makosa nawo ankachita. Mukoza fika pena kwenda kuti mutha kupya mtima kuti kodi makosa nawo mphamvu zolankhulira ndi kumaloza wina chala amachitenga ku amachitenga ku. Tisapite kaye kumeneko. Nthawi ina ake dziko lingaitira ma genocide. Lidafika po khanga ngati chigayo choncho basi magetsi mapeza kuendera ma generator. Yes. Maikumbukira nthawi imeneja Greco ino symbol zomwe ndikunenazo kuti achimwene taganizani dziko lonse la thunthu a DPP sorry ndi machula ifoti ulamuliro udali wawo. Izi ndikupereka background ya press conference makaichula anthu amati iyayi Delsi matumikida kuti ayi achimwene tiye tikambe nkhani mwachuchuchu. Iwo akuloza anzawo chala koma ife tingowakumbutsa potenga zimene amachita ku magetsi. Achimwene dziko lopanda magetsi ozimazima chuma chiyenda bwanji ndi kuonongeka kwa chumako adayambisa ndi iwowo pa chifukwa cha ziganizo zolakwika zimene amachita. So ndikunena kuti wadifusafuso la Agreco adakapanga hire la company ina yotchedwa Agreco kumatipasa magetsi amatipasa 78 megawatts. Deal imene iyi ndizokasoka ndikunenazo adayifuindiza umazo kumfuindiza munthu kuimezesa Escom pangane haya lazima genset izi azitipasa 78 meg. Dziko ndi dziko achimwene tiziyendera ma genset ngati chigayo mene mwanenera akuti tikuyendesa dziko. Adakatenga company ya Agreco izitipasa 78 megawatts imenenso magesi yake amangozimazima. Ndeni mafuna nene kuti atabweresa Agreco deal yake inali yakuti Agreco tiziyalipira ndalama za nkhani kuphatikiza apo tapanga haya la magenset mafuta so oika mu genset iwo kuti magesi ayake izigulaso ndi chani ndi Escom. Escom achimwene idali pa deathbed. Escom imapita komwalira ndi chifukwa chake ngati mukumbukira mzimu wa Achilima use mumtendere boma lita sintha 2020 Achilima chifukwa amadziwa zimene ku Escom zikuchitika sinanga anali mbali imodzi ya DPP adapita ku Escom ndi ukanena kuti ndifuna ndidziwe deal ya Agreco ndi Escom ikuyenda bwanji. Ndi Escom atafotokoza atenda kuti ma genset tu awa timapanga hayala ndipo hayalayo tikalipira ma genset opaokha mafuta aso tibathira toka. Achimene ndipereke chitsanzo inuyo mwapanga hayala wa taxi mukupita kuzomba wa taxi wakuchaja 20,000 ama kutirisa liso ni mafuta akakunena kuti achimwene kukuperekezani pa taxi yangayi kupita kuzomba ndi 20,000 simukapereka 20,000 zimathera pati pomwepo. Koma Agreco ndi Escom nthawi ya DPP adagwirizana kuti tipange hala ma genset mafuta aso tizithira ndani ndifeyo. Ndi chifukwa chake bambo Saulos Chilima Malemu ali vice president boma lita sintha mu chaka cha 2020 if not 2021 adapita ku Escom ndikanena kuti iyi deal ya Escom ndi Agreco does not make commercial sense. Chichewa chimene Chilima adayankhula ndi chimene nthawi ya mariform. Sorry, adaina kuti zimene munagwirizana pakati pa Agreco ndi Escom mulibe nzeru iliyonse ya business chifukwa chokuti zimene zikuchitika apazi ndikungowabera Malawi. Ndene mafuna nene kuti zinthu zangati izi ndi zimene makosana a DPP amachita ndi tsiku la lero amabwera ndikumamuloza wina kuti amene ndi amene anapangisa kuti chuma cha dziko chitani chiwonongeke. Ndiponso ndira kuti Deus nthawi imeneyo ndi ziganizo zimene zizi magetsi amapezeka yankhondero kuti magetsi samapezeka. Now achakwera atabwera ndi boma lawo ananena kuti chikhala chiganizo chowawa
kuchosa 78 megawatts pa gridi ya magetsi kwathu kuno ku Malawi. Koma ngakhale chili chiganizo chowawa, ifeyo tisaka yankho lokhazikika limene lili lachani la permanent. Mageniseti a Greco inu Eskom contract imeneyo mukutani mukuthetsa. Greco inyamule mageniseti awo anyamuke adzipita. Ife tisaka magesi okhazikika okuti athandize ma industries, athandize zipatala anthu asamafe, ma business ayambe kuyenda, zinthu ziyambe kuyenda. Zimenezo ndi ziganizo zimene awali panowa adachita kuti akonze magetsi wayambe kuthetsa. Kodi zonsezi zolakwikazi nkhani ya magetsi zinasokoneza bwanji nkhani za chuma? Faba tikwambe phata la nkhani yathu ndi chuma. Exactly. Zikugwiza pali gwirizano otani ndi nkhani yomwe ndikunena Deus na kuti mwina mpindizo ochepa. Kumbukirani zonse ankachita a DPP, kubweresa Power Market Limited, kubweresa Ejenco, kubweresa Agreco, magesi ankayaka yangodrodi magesi sankayaka. Ngati magesi sakuyaka Deus, zikutanthauza kuti ma industries amagwisa ntchito ndalama zambiri ma operations awo, akagule mafuta kuti apange produce katundu wawo. Akapanga produce katundu wawo agwisa ntchito mafuta odula, ndiye kuti katundu uja pasika akhalaso otani odula. Katundu akwera chani akwera mtengo. Zonsezi zikuyambira kuti ku Eskom, ku Ejenco ndi Power Market zinthu sizikutani sizikuyenda bwino. Chachiwiri, anthu akayang'ana mzipatala mankhwala samapezeka, magesi samapezeka. Abale athu ambiri amene ali pa oxygen adamwalira. Msukulu magesi samapezeka. Ama business ang'onoang'ono, amaokala, amasaluni, ocherera, kunjaku kunalibeko magesi. Ziganizo zonsezi Deus zidasokoneza chuma cha dziko lino. Kupatula kunena kuti ama business ang'onoang'ono amasokonekera. Deus kwathu kuno timadalira makampani kuti alipire imene machedwa kuti corporation tax. Ngati makampani Deus akupanga operate below capacity, chifukwa choti magesi sakuyaka, alipira bwanji msonkho ku dziko? Msonkho kuti ukagule mankhwala, msonkho kuti ukonze chuma, msonkho kuti ubwerese misewu, ubwerese makope msukulu. Zonsezi chifukwa chokuti magetsi m'makampanimo ndosadalirika. Tasokoneza zinthu ku Eskom, tasokoneza zinthu ku Ejenco, tasokoneza zinthu ku PML. So atu makampani salipira msonkho odi uthandizire chuma cha dziko lino. So zinthu ngati zimene zimachitika. Komano chawezi magetsi amavuta nthawi imene ijayo. Yes. Koma makampanies were surviving. Panopa magetsiwo alipo. Koma companies are struggling. No, chuma sichikuyenda bwino. Deus, economy ndinene kuti chuma chimakhala ndi china chilichonse chimene chimachitika pa nthawi yake. Kale bambo Gondo yali moyo ukamacheza nawo amakuuza kuti when you do one thing to an economy, another crops up. Kutanthauza kuti ukapanga chinthu chimodzi ku economy, chinthu china chimatumphuka. Ndi chimene wafuna nena choti nakuti ma decisions amene Dr. Chagwera adachita, ndimafuna nene chinthu chimodzi. Pamapeto pa zonsezi, boma limene lilipo panoli lidaganiza kuti Power Market Limited ndi minga munthiti ya chuma cha dziko lino, ndi minga munthiti mwa Eskom. Koma zatithandiza Kampani imeneyi tiyentithetse. Dr. Chagwera chichewa chodeweza wamachiziwa sadadeweze, sadachite chenka, zatithandiza. Adanena kuti Power Market Limited ithetsedwe, ndipo Power Market Limited idathetsedwa. Ndikukumbukira nthawi ina Deus ndakapamba nkhani yokuza ogwira ntchito ku Eskom. Adakamang'ala kwa Grace Malera mu chaka cha 2022 mu July kuti inu mupite mukayang'ane top management ya ku Ejenco, kuphatikizapo CEO wawo. Onsewa adangotengedwa kuchoka ku chipani. Onsewa adangotengedwa kuchoka ku chipani. Zinthu sizimayenda bwino. Yes. Takamba chiganizo cholakwika chimene chinachitika nthawi ya DPP. Yes. Chiganizo chimene chinakonzedwa ulamuliro wa Achakwera. Yes. Chasinthani chani. Inu ndinu mboni, amalawi amene akuonera komanso amene akumvera ndi mboni. Tsiku la lero munthu ukhoza kupanga plan. Magetsi Deus kwathu kuno adachita improve kwambiri. Decision yonse kumbali ya zachuma. Ndimafana malize Deus. Decision yonse Deus. In 30 seconds. Dr. Chagwera ndi boma lawo anayenda kuti Power Market Limited ithetsedwe, ndipo idathetsedwa. Mudaona Eskom pano ayamba kupanga phindu. Eskom pano kuti mupite akusangalala ayamba kupanga phindu. Ikangoti yaonongeka transformer, pompo athamanga akagula ifoti cash flow yawo
ili bwino. Escom yakwanisa kubweza ngongole zake. Antchito wake Escom kwalipira bwino. Magesi akavuta lumakhala kuti ndi vuto lenileni. How is that translating to the performance? That's what I am saying kuti magetsi okhazikika inu muli ndi saluni yanu, wina ali ndi kampani yake, wina ali ndi zotcherera zake. Masiku ano business ikuyenda, anthu akutha kuchita. Mavuto salephera, koma inu ndinu mboni. Mzipatala magesi akupezeka. Mafuta onena kuti ungamapanga mageniseti malonda adasi ine ndaona pa Facebook atagulisa mageniseti. Mageniseti sakuyenda malonda. Chifukwa choti chani? Magetsi akupezeka. Komanso zimene zideus udziwenzi kunena kuti ngati magetsi akupezeka m'makampani, ndikuti makampani misonkho akupereka bwino. Amabanki akupereka bwino misonkho. Mukaona makampani opanga sugar, makampani kayomba salu akulipira bwino misonkho chifukwa chokuti sakukhala ndi high operational cost chifukwa cha mageniseti amene amajira ndalama nthawi yayitali. So nafuna nene kuti Malawi ndi mboni. Decision yotesa Power Market Limited, decision yoauza Greco atenge mageniseti awo adzipita nawo, amene amatibera mafuta amapanga amagula ma envelope a 25 years ku Escom, amapanga ma nuts and bolts. Ine ndikumbukira bwino kudali mayena 10 seconds kudali mayena ku Escom nthawi ya TPP timati mai Evelyn Mwapasa mukwakumbukira ali CEO wa Escom adauza apange deal ina nthawi ya TPP. Mai amene wanena kuti inezi simpanga nawo pasanathe 2 days adachosa ntchito kukaponya ku Lilongwe handling kaya kunaika kukagoja nchani chifukwa yoti akana kupanga zimene wamatani amafuna. Izi deus ndi zina mwa zimene zidawononga chuma cha dziko lino. Koma makosa nali panowa kuthetsa PML, kuthamangisa Agreco, kuwapangisa kuti magetsi wathu kuno achite improve tonse ndife mboni. Chabwino, tikatero tutatsiriza programu ya Chalero ya Kandimvelere kufikiranso lendo ina pamodzi zabweso ndi programu ina ya Kandimvelere tingoti